Pa kemane, dikhutna len, dikhen e emisija, phanlo baši romani džuvli, taj sastipaskeri emisija baši romani džuvli, kote so ka kera pobuter lafi baši i panšto karta tari ocenka tari zaednica so kergja la i inicijativa taro romane džuvlja ki komuna Šuto Orizari, kote so amen, sar so dikhen, ko kadar pokasno ka kera lafi manušenca save so direktno ko teren sine, ko istražibe, ko anketiribe, ki parapravna pomoš, ko monitoribe, sebepi te dobinel pe kvalitetno akava istražiba, kote so ka kera pobuter lafi e čhencar sar nakhle ko teren, em save iskustva isi len, em save motivija dena ponudorik baši i romani džuvli. Znači, džaja taka jekh tikno džingli, pa odova irana amen ko lafi keriba e inicijativaja taro romane džuvlja ki komuna Šuto Orizari. Znači, sar so vakergjum, irana amen ko studio, ko jekh improvizirimo studio, kote so arakhela pe ki prostorija tari HERA, em ka kera lafi e čhencar save so direktno ko teren dena parapravna pomoš e monitoring baši o romane džuvlja, em kote so iscrpingja pe i panšto, sar so vakergjum angleder, i karta sebepi ocenka tari zaednica ki komuna Šuto Orizari. Tumen sien terne čhija, dikhava ko akava lafi keribe ki avdisutni emisija. Kerena buti ki prevencija baši romani džuvli. Vakeren pobuter baši parapravna pomoš, so kerena buti ko teren, soj tani tumari buti. Sar prvo, šukar dive, hem milo mange so sijum delo tari i emisija. Te vakera bašo so značini o lafi parapravniko. Parapravniko tane džuvlja kola so nane len završimo pravno obrazovanie, ama preku obuke, neli, stekninena pe saznanje ki oblast, amen vsušnost phiraja ko teren, hem utvrdinaja dali isi prekršokija, odnosno prekršokija ki oblast taro zdravstvo, diskriminacija hem socijalno. Da, znači, ja, pa ka dikhutne, kera lafi baši Kassandra Abdula, kote so tani delo taro parapravno timi ki romane džuvlengiri inicijativa tari komuna Šuto Orizari. Koga siem baši parapravna pomoš, isto agjaar isi monitoring da ki romane džuvljakiri inicijativa, ka vakera pobuter baši akava i Sara Ramadan. Vaker sar o monitoring odvinela pe ko Šuto Orizari. Amen phiraja ko teren hem informirinaja e džuvljen bašo lengere pravija ko matičen ginekolog, deka sa sledujnela lenge bizo pare. Isto agjaar informirinaja e kamne džuvljen so lengere pravija, so valjani te kerel lenge lengoro matičen ginekolog, hem sar valjani te sledujnel lengere bremenost. Koga siem ko asavko diso panda ko monitoringja, jekh interesno prašanje, kobor informirinena tumen, kobor o narodo mangela te šunel akala informacije so dena sar soveti? Pa zavisno, poveketo delo interesinela len so ka vakera lenge, pošto poveketo puti nakhaja da tari o ista ulice, hem veke džanena amen. Save situacijenca resarena tumen koga džana te anketirinen e romane džuvljen, spored tumende, dali o romane džuvlja dovolno džanena te den tumen odgovor ko tumare pučiba? Ka vakerel mange i Merita Sakib, kote so tani isto agjaar delo taro timi taro romane džuvlja kote so džala ko teren. Amen keraja beršencar buti ko teren, hem informirinaja e džuvljen, neli, bašo lengoro sastipa, hem koga džaja lende trudinaja amen so ko poednostavno način te objasnina lenge, za da te šaj te haljovena. Dali haljovena tumen, dali dena tumen soodvetno odgovorija ko tumare prašanja? Pa poveketo taro... Ko anketirimo listo. Da. Soske si tumen tari situacija edukativna, so isi len edukacija završimo najverojatno ko tumare terenska aktivnosti, em te vakera so nane len obrazovanie. Pa poveketo lendar haljovena amen, hem koga nešto dikhaja deka na svatinena, amen trudinaja amen ko poednostavno način, neli, te objasnina lenge. Na primer, nesave terminja doktorska, sar, na primer, mikrobiološka brisevja ili pap test, objasninaja lenge so značinela adava, te šaj te džana dali kergja adala ispituvanja, na te kasne kamne ili na. Sar parapravnikja, sar dikhen i situacija romane džuvljakiri ki komuna Šuto Orizari, isto tano i Džesika Demirova, taro parapravno timi, ki generala, o romane džuvlja najverojatno isi len but probleme, nane samo te vakera sastipaske, koga pe lafi baši samo to reproduktivno sastipa, nego i aver. Aj ki generala vakera amen pobuter. Najverojatno isi tumen iskustvo baš akava. Pa amende ki opština najveke isi poveketo zagrozime romane džuvlja. Hem koga soj amari buti te dža ko teren, te posetina len, te informirina len, ili ola te obratinen pe amende ko centar. Odoleja so čhinavena lendar socijalno ili potrebno lenge eho pregled bašo ginekologo, amen obratinaja amen lenge, džaja isto keraja pridružbe, džaja keraja žalbe baši lenge, pomožinaja len bašo adava. Okej, agjaar. Ko asavko isto amenca tani Luzima Redžepi. Savo vpečatok mukhena tumenge o romane džuvlja, dali mangena te vakeren baši pumaro sastipe? Dali phravdeste kerena tumencar lafi koga džana lende ko teren, koga vakerena lenge, koga anketirinena lenge, koga pučena lenge so, savi mukhe si tumen jednostavno? Pa amen agjaar, koga džaja ko teren, znači, otprilika, pobuter, pobaro delo taro romane džuvlja mangena te keren lafi, normalno. Duri nekad vakerena bukja so, na primer, nane amenge ko servis tari parapravna pomoš, ama amen šunaja len vнимателно, za te na svatinen deka amen kera amari buti za samo amenge ki korist, a len na interesirina amen bašo lenge. O problemi tano koga ka manga te zajaknina len, te pojavinen pe ko mediumija, te vakeren o problemi deka nane ginekologo em lenge adava i pharo poradeno zakonska naplata te da, ola togaš povlečinena pe. E togaš amendar sledinela em jekh tikni kritika deka trebela amen lengiri pomoš, baši akava amen so kera amari buti, znači trebela amen pozadina feedback lendar. Soske sepak amen keraja baši seriozno tema lafi, em trebno amen, znači, lendar da pomoš te dokažina deka adava čače agjaar, a na deka amen izmislina korkori amendar baši lengere problematike. Pa da, agjaar ikljola deka zajedničko soraботкаја pošukar bi rešinela po problemi, agjaar tano ki Da, timsko buti tani najšukar buti, otkolku samo jekh dženo te buninel pe, a ostala te trajnel. Dobro, ko akava prašanje, kote so ko i Luzima, aj nesave slučaj taro iskustvo taro teren, Džesika, spored istraživanje dikhlum 100 džuvlja čhivde tumenge kote so istražingen, kote so anketiringen ili pučlen baši, te šaj te formiren i panšto, neli, ocenka, i karta, nesave slučke interesna kote so vakeribaske tano i sar motiv, aj kritika dži ko institucije deka stvarno isi potreba sastipaskiri griža ki komuna Šuto Orizari. Pa ki posledno slučka so najviše mukhlja amenge vpečatok tano adava so sine jekh romani džuvli so sine khamni, lake na sine izvestimo taro ginekologo koga sine lakero termin bijanibaske. Joj na džanla adava, hem slučisalo jekh slučka so stvarno za žal oj bijangja khere. I posle adava ingargela ko doktori akate amende ko Čairi, pa odova prezemingje merke pa ingargela ki državno bolnica. I valjani amenge čače matično ginekologo ki Šutka so ka pomožinel len, em ka izvestinel len, soske amen sem zagrozime i nane amen dovolno finansije za da te hula dži tele. Interesno, ko akava slučaj, dali tumen sar parapravna kergjen prijava, tužba dži institucije, deka dži odova matično? Ja, ma pretežno romane džuvlja, sar so phengjam koleška, deka nane hrabra dži o kraja te džan. Ja. Koga potrebno, uglavnom čekori te Da, rana mislina deka ka ovel len posle javera problemi, ako ema, adaleske povlečinena pe ko adava buki. Ja, Kasandra, tu isto angleder da vakeren deka isi isto interesna slučka taro teren. Da, isto agjaar mande isi jekh slučka, kote so najprvin te phenavi merka koja so i tani andi taro Министерство за здравство. Sekoja khamni džuvli, bez razlika dali tani zdravstveno osigurimi ili na, lake sledujnjola besplatna pregledija ko matično ginekologo, em ki klinika za ginekologija em akušerstvo. Sine amen akana, to jest ki 2016 jekh slučaj, kote so obratingja pe amenge jekh džuvli ko Mladinski centar Сакам да знам. Sine negde oftoto masek taro pokhamnipe, hem sine bizo zdravstveno osiguruvanje. A lake sine potrebno itno te kerel pes potrebna ispituvanja ki državno bolnica. Amen tari amari strana, bidejki rodingja, neli, te pridružina la, geljam la dži ki državno bolnica, kote so bizo te predstavina amen, geljam prvo ko šalteri za da te puča bašo informacije, ola na džanle kote te prepratinen amen. Posle amen zaedno laja khugjam ki soba kote so sine lake potrebno te kerel pes CTG em eho pregled. Koga khugjam odote, pre te predstavina amen, phengjam i situacija e romane džuvljake, deka tani bizo zdravstveno osiguruvanje, hem deka tano lake potrebno te kerel pes ispituvanja, i sestra reagiringja ko odova, vakergja deka valjani te platinel pes 50 miljarde. Amen, me me koleškaja, znači, vednaš reagiringjam ko odova, hem vakergjam la ki merka koja so i tani predvidimi taro Министерство за здравство. Koga vakergjam odova, adaja merka, oj, znači, ko nesavo način havgja deka sijam informirime, deka sijam tari inicijativa na ženi Romki, hem sine lake kerde sa o ispituvanja. Isto odole džuvljaja, koga alo vreme bašo te bijanel pes, palo bijanipe sine la isto agjaar problemi, kote so rodingje latar pare bašo bijanipe da. Da, i merka tani čhivdi baši naosigurime. Da, deka sa i bizo pare. Oj isto agjaar javingja pes amenge ko telefoni, hem vakergja amenge deka rodena latar pare. Amen vednaš vakergjam lake te ikerel pes ko dova, odnosno te sikavel lenge deka tani informirimi. Ohrabringjam la preku telefoni deka valjani te sikavel lenge deka sledinela lake sa besplatno, kote so, neli, posle odova sine sa okej, ništo na naplatingja. Okej, ja, znači, odova i nešto pozitivno tari amari strana, kote so trudinaja amen, neli, uspešno te završina, hem te počitujnel pes o zakoni kova so tano ando. Okej, ja. Tumen sien ko teren taj najrealno dikhen i situacija, sa mislina trebno li romane džuvljake sastipaskiri arka ili zdravstveno pomoć te šaj te del pe? Sara? Amen mislinaja deka e romane džuvljake valjani but pomoš. Odoleja so ka anen matičen ginekolog akate, hem ka ovel lenge hem popaše, hem ka štedinen bašo prevoz, hem vreme ka štedinen. Najverojatno ko tumare lafi keriba ko teren, olencar koga informirinena len baši akala merke deka naj matično ginekologo, najverojatno te reagirinena najburno, deka isi potreba akate, ja. Pobuter sien terne čhija, sar so dikhena ko kova so tano jekh motiv, deka i o romane džuvlja, trebno tumen dena motiv sar te vazden ko jekh pobaro nivo. Sar dikhena kobor angažirana po institucije phanlo bašo Roma. Džana deka angja pe preventivno merka 2015, ande noevri, mislina, 2016, te kerel pe barem nekobor puti te avel matično, te avel ginekologo ko Šuto Orizari, kote so ka ovel od početok sine sreda, posle sine ponedelnik, sreda, petok, tumari inicijativa, kote so direktno gele ko ministeri hem, neli, rodingen. I sar džala odija merka, šaj te vakere, Kasandra, tu pobuter, kobor tano odova, o narodo informirimo, zadovolno, soske sien isto ko teren, sar dikhena o institucije, sar reagirina ko adava delo? Palo sostanok so sine amen e ministereja, neli, obetingja amenge vremena merka, odnosno te anel pes, prvo sine trin puti predvidimo, posle sine predvidimo jekh puti te anel pes ko kurko ginekologo. Taro oftotekvaš dži ko dujtekvaš, akate amende ki ambulanta. Ama odova ki praksa voopšto na kerela pes, odnosno avela ginekolog, ka bešel jekh sat hem ka džal peske. Ponekogaš na avela po nesave divesa. Amen koga džaja ko teren, informirinaja len deka isi amen vremena merka. Ola, o poveketo džuvlja, deka lenge paše akate, adala dive ka aven, hem ka naidinen ko phanle udara, odnosno nane ginekologo akate. Hem odova i, me šaj te vakerav, jekh neseriozno taro institucije, hem valjani, neli, poveke te angažirinen pes ko akava, pošto sar ko sa opštine, amenge da i potrebno akate te anel pes ginekologo. Da, pa dikhindoj kaj o pandž od karte, dži akana so kergje len o istražuvanja, sikavena kaj o preporake tano matično ginekologo ki komuna Šuto Orizari. Bar so pandž ocenke spored istražuvanja, soske me sledinav i problematika, sarine, sekova puti vakerela pe deka trebno te anel pe ginekologo, sar završno te šaj te rešinel pe pobaro problem, iako džanela pe ki komuna Šuto Orizari. Jekh nešto phendo tari institucija, nane odova ništo. Da, dži akana da. Pobuter ka kera lafi i tumare kolegencar, phanlo bašo odova, pobuter bašo istražuvanje, hem so vakerela javer. Merita, ko teren, kova najbaro problemi o romane džuvlja vakerena len? Osven akava so vakergja i Kasandra kaj akaja privremeno merka kote so ine ponedelnik, sreda, petok, avena, iako dur šaj bešena, mislina popaše, phanle udara, irana pe pak palal, hem nezadovolno taro odova so, agjaar vakerdo, hovavno tano. Našavena vreme, i o sastipe na rodela vreme, itno trebno, neli, nesave slučajevenge. Spored tute, džana ko teren, savo najbaro problemi suočinena pe o romane džuvlja, in general? Da. Isi poveke problemija kolencar so suočinena pe o džuvlja. Jekh lendar tano, pogotovo e kamne džuvlenge, odova so ko ple matična ginekologija isi len nezakonska naplate, odnosno ko ispituvanja so kerena duri ko, neli, ko kabineti ko matično ginekolog, hem so tane prepratime, isi amen slučke kote so platinena, sar na primer eho pregled ili mikrobiološka brisevja, hem odova realno e romane džuvlenge smetinela. Javer buti tani odova so o kamne džuvlja nane posetime taro patronažna sestre, dodeka i tane kamna, nitu pak otkako so bijanena, a adala posete taro patronažna sestre tane but važna, soske dobinena sovetija baši ishrana, ret javera bukja. Em o najglavno problemi šaj te vakerav deka e romane džuvlenge tano odova so nane ginekolog ki Šutka. Koga bi ovola, ola na valjani te trošinen vreme. Prvo sar prvo te putuinen, na primer, dži ko plo matično ginekolog, em isto finansiska sredstva kola so realno, koga ka dikha i finansisko sostojba, neli, ki Šutka, tano problemi platibaske prevoz em agjaar. Da, pa nekad ola tikne sredstva, so nane len, šaj te anen dži pobaro problemi, ako ko adava momenti na reagiringja pe soodvetno, te akana kamni džuvljake soodvetno ko adava momenti na ine len sredstva, ke vakergja jekh slučka keri bijangja. Ja. Ako nane tut nešto, šaj te ovel pe dži pološno i pološno, neli, situacija. Savo iskustvo isi tumen, dikhava, 5 berš ko butikeribe ko akava, isi čhaja so sien sine dži akana pobuter berša da ko teren, a isi neve da, em so tano adava motiv, em dikhava sarine dikhena deka definitivno isi nesavo problemi ko Šuto Orizari, nane sa so akava perozjavo sa okej, nego isi problemi so trebela ki idnina te rešinel pe. Dikhlum i tumari panšto, te vakera, i ocenka taro istražuvanje, isi blago podobruvanje tari situacija, ama na nesavo rešenie te anel pe so šaj te vakera završimo. Taro sa akava iskustvo, šaj te vakera, Iluzima, amenge, so šaj prinesinena tumen e romane džuvljake ki idnina, vakergjen angleder taro tumare lafi, šunava kaj pravena pe te keren lafi, samo darana te iklon negde javno te vakeren pumaro problemi, koga kerela pe lafi dži ko završno faza, there sar prekininena, darindoj deka ka ovel len problemi taro, ne znam, socijalno ka čhinav, ja, dari, i najverojatno odova da tano lenge pošukar. O iskustvo sar šaj bi prenesinena ki idnina te roden pumare prava, odova tano najbaro problemi so ki Šutka na funkcionirina tari romani džuvlja. Pa agjaar akana. Sar so džaja so tekna vremeto, panda tari 2014, koga počmingjem te ikljova ko teren te informirina e džuvljen sa dži akana, otprilika dikhaja deka gore dolu informirime tane pobuter, pobaro delo taro romane džuvlja, isi len iskustvija, nane, znači, veke sar angle so sine, te na džanen, znači, gore dolu, otprilika sarine veke džanena pumare pravija ko zdravstvo. Taka da amen šaj vakera hem pozitivno tari amari buti deka ola veke informirime tane baši sa o bukja, ama donegde, znači, soske pobuter ta odola so epten ranljiva kategorija, lenge potrebno i amari pomoć za te džan na darigani, otprilika i ola, pokraj so džanena pumare pravija, koga džana ko matična ginekolozija ili bilo kaj, znači, ola doktorja koga forsirinena len, primer, te platinen, i ola the nane so te keren. Hem iranena pe, razmislinena veke ma te pojavinen pe pona darigani. Da, pa isi akana de situacija koj kamni džuvli džala ko matično ginekolog, kote so angleder džanela, hipoteza kera, deka bizo pare tano, iako džala nane la sredstva, i koga kerela ke trebela te platinel, iranela pe palal, adava demotivacija te šaj te džal pande puti, da, amen slučke kote so kere bijanela pes. Da, eke posle palo situacija, povrzimo akale, a koga ka povrzina sa akava definitivno pa akava, ako si amen paše matično ginekologo, akala troškija so nane te keren len, kote so i institucija da ka ikerel pe kola merke te pire bizo pare, but i važno odova. Tegani pošukar najverojatno ka... Pa ka lokjarol i buti lengere, znači, otprilika prvo soske, na primer, ka aven popaše, isi le matično ginekologo, ka šaj redovno te posetinen le, em so nane te den pare, znači, leske adava plus ka oslobodinel len, znači, taro tovaro. Na primer, adala pare so ka den leske, ka šaj te den len pumare potrebenge ilačenge, adala so sledujnela lenge vo teko na bremenost te len le, na primer, folna kiselina jod, ili adala preventivna hapija kola dodeka i tani kamni, dokolku isi la komplikacije. A našti, znači, adava prepuštinela peske dokolku ginekologo lelja la tar pare, a plus prepišinela lake recepte, da, a zamislin drumoske da so trebela te del te džal em te avel, adava i tano lake baro tovar, hem adaleske da najbaro problemi so amare džuvlja na posetinena ginekologo podolgo vreme. Amen džaja te motivirina len ko teren, vakeraja lenge baši lengere prava. Ama vosprotivno, amendar pa o ginekologija koga džana darigani ka vakeren lenge deka mora te platinen, adava peravela lengiri motivacija te posetinen le panda jekh puti ponovo. Da, da. Me bi mangava te nadovrzinav ma baši folna kiselina. kote so, neli, oj lela pes besplatno, ama prethodno valjani te ovel prepišimi taro matično ginekologo. Poveketo taro matično ginekologija prepišinena i folna kapsulina, ama na informirinena e romane džuvlen deka sledujnela lenge besplatno te lel peske ko patronažne sestre ko Čairi. Da, odova da, odova da jekh problemi. Dopolnitelno problemi. Dopolnitelno problemi kote so trebno, verujnava ki na trebno te rešinol pe. Isi nešto te dopolninen? Ja. Ajde. Me bi mangava te vakerav e romane džuvlenge, bi predizvikinava len deka ako isi len nesavo problemi, šaj obratinena pe amende, hem ma te darana adava bašo mediumija so ka sniminen pe deka šaj ovela len problemija, deka ka čhinaven lendar socijalno ili bašo nezakonska naplate, slobodno ma te daran, neka aven akate ili ked ka džan adari nek vakeren deka amen prenesingjem lenge deka adava na treba te platinel. Agjaar, ja, bre, nešto. Da, isto agjaar, mangava te vakerav deka len isi len podrška amendar, sar inicijativa taro romane džuvlja, taka da amen siem lengoro feedback, ama normalno ola da trebela te oven amenge isto agjaar, zaedničko te podržina amen, za te uspejna te kera promena ko sa akava, veke ma te ovel o nezakonska naplata i diskriminacija ko romane džuvlja, em te anel pe amenge o rešenie trajno so edva džikera le beršencar, o matičen ginekolog ki komuna Šuto Orizari te postojnel za te prekininen pe amare nezakonska naplata. Aj, sar akava, najverojatno ko o prioriteti ki idnina tano, najverojatno te romane džuvli akava. Osven najverojatno to definitivno kabineti ginekološko ki Šuto Orizari, rodele i pošukar sastipe i besplatno te počitinen pe o merke so angleder anena pe tari institucija, tari država. Točno, na samo te vakerel pe ko listo, a ki praksa nula, ništo te naprave. Me bi mangava panda nešto, baši potvrda bašo treto dete. Sekoja kamni džuvli koja planinela peske, neli, treto čhavo, valjani lake potvrda taro matično ginekologo, kote so i tani prepišime sa o usluge kola so kergja len, odnosno pregledija kola so kergja len ko plo matično ginekologo. Nesave ginekologija odova lena peske sar neozbiljno te vakera, rodena pare taro romane džuvlja, za da te den odoja potvrda. Da. Hem odole problemencar da sretninaja amen ko teren amen, hem o romane džuvlja da soočina. Hem isto agjaar i romani džuvli, neli, valjani redovno te džal te kerel peske o pregledija kola so valjanena lake, pošto ka valjanel lake, neli, bašo treto dete. Da, da, verojatno, ako mora te dža redovno, te šaj te den tut potvrda, te potvrdinel deka sian sine ko ginekologo. Čhajalen, oven saste so sian sine interesno stvarno emisija. Soske me dži akana sledinava dosta aktivnostija, ama sako terno dži akana na sine amen parapravnikija, monitorija, kote so mangena ko teren, hem dena pestar želba, mangena te sikaven e romane džuvlen. Najverojatno o štar ili kobor berš buti keribe tari romane džuvlengiri inicijativa, angja motiv veke terne čhaja, veke te len ko vasta seriozno akaja buti. Soske ko kerela pe lafi bašo reproduktivno zdravje, kerela pe lafi taro terni pa dža, pa dži ko popure berša. Oven saste, mangava tumenge uspeh i šovto ocenka te ovel tumenge panda podobrimi, soske dikhela pe ki pandžto kaj taro ola lole ale harica dži ko žolta, da, zelena panda isi amen but hari, but zelena hari, ama pakjava kaj ki idnina tumare bukjaja, a em timsko bukjaja taro tari zaednica, em institucije te den. Da, te den amen pomoš. Pomoš zaedničko tumen so rodena, mislinava deka ka ovel pošukar. Amenge da sine milo so sijam sine delo tari tumari emisija. Ov sasto but baši tumaro posvetimo vnimanie amenge. Agjaar, oven saste. Pakjavalen, akava sine emisija phanlo baši parapravna pomoš, kova kerela pe lafi baši tari inicijativa romane džuvlengiri ki komuna Šuto Orizari, kote so šungjem jekh neverojatno šužo iskustvo taro romane čhaja, sar motivacija ki promena taro haljovibe taro romano sastipe, sar džuvlengoro agjaar ki generala kompletno sastipe, adalea soske isi neve kadrija so mangena te den pomoš baši romani džuvli, em sar so šungjen taro lafi keribe i olencar, roden isto feedback tumendar tari zaednica te šaj o celja te ispolninen pe, a sar so dikhava tari pandžto da ocenka i karta baši ocenka tari zaednica, kaj definitivno rodela pe kava ginekološko kabineti ko komuna Šuto Orizari, a te na bistra o merke da soj tani dende tari institucije sar država, zakonea ili odlukaja te šaj ki praksa te primeninen pe bizo kola, neli, sredstva so rodena pe taro ginekologija. Oven saste so dikhlen amen, isto agjaar te na bistrav deka panda jekh emisija ka dikhen, phanlo baši romane džuvlengiri inicijativa, em ka fokusirina ocenina amen taro istražiba, tari panšto karta oceniba tari zaednica, kote so ka kera pobuter lafi, hem baši o merke so ange pe ko 2016 berš, so nae počitime, hem so mislinela pe ko avutin pe te kerel akaja inicijativa. Dži dikhibe.